Hala, kuya, huwag mo iwanan si ate. Sige na panguha ng halaman. Hoy! Day, kaway-kaway, day. Kaway-kaway. Hoy, kapatid, awat na. Kaway-kaway, be. Shh. Kaway-kaway sa. Ano dyan, siguro panguha sa buwak, oh. Kuya, ayaw paawat. Kaway-kaway, kapatid, be. Ang sila ni Chris, ang wapa. Guys, nung kami galing, oh. Ano yung bahay-bahay na yun, oh. Time pa, di man makuan malapit. Di man ma-close up. Ma-close up ba yan ni? Tama sila sa Chris, umano malik. O, naana di ay. Si Chris, oh. Si Jan.